Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws hmov thiab tshua nyob rau saum huab cua no. Ntawm no kuv yuav los tham txog tus duab nej tab tom pom ntawm no. Tus no yog ib tug ntxhais nyob rau Hub Yaj Xeev, los yog hais tias nyob rau Kab Puam Xyeem. Tus nkauj Hmoob ntawm no, nws yog ib tug nkauj Hmoob uas siab noj nyoos kawg nkaus. Nws tuaj rau pem Suav teb no lawm tau ntau lub xyoo no. Nws tau ntxeev siab rau Nyab Laj teb, nws mus ntxias dag cov me nyuam ntxhais tuaj muag rau Suav. Cov me nyuam ntxhais nws tuaj muag rau Suav twb muaj lawm plaub leej. Yog hais tias leej twg tau pom lub sim pheej no ho muab xa mus rau txhua txhua lub cheej thiab, vim hais tias tus tib neeg no nws yog ib tug tib neeg uas siab phem tshaj plaws uas tsis tau muaj leej twg paub dua na. Yog hais tias leej twg pom lawm thov kom muab xa tawm mus tshab tso peb sawv daws kwv tij Hmoob sawv daws tau pom, tau paub hais tias tus tib neeg no yog ib tug neeg zoo li cas. Nws yog ib tug tib neeg uas ua lub siab phem tsis muaj leej twg paub leej twg pom li. Yog hais tias muaj ib hnub twg yeej yuav tsum ntes tau nws xwb thiaj tag, vim hais tias tam sim no nws tseem ua neej nyob rau Suav teb. Kuv cov lus tsuas yog li no xwb, kuv thov kom peb sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.